Tutaj mam te cukinie już umyte, końcówki obetniemy i wrzucimy do gotującej się wody. Ale wodę należy najpierw posolić. Ja tutaj tak na oko wsypuję tak około niecałej łyżki soli i do takiej gorącej, gotującej się wody wrzucam na 5-6 minut te cukinie. Jak są ciut większe, no to można nawet 7 minut. Przykrywamy i po tym czasie właśnie wyciągamy te cukinie z wody. Teraz cukinię przekrawamy na pół i wyciągamy miąższ. I tak jak się mówi w kuchni włoskiej i polskiej, w kuchni nic się nie marnuje, czyli in cucina non si spreca niente. Miąższ wykorzystamy do naszego sosu pomidorowego. A tym sosem polejemy nasz ryż albo ziemniaczki, albo tak jak ja ugotowałam kaszę burgul. Wszystkich nowych widzów jeszcze raz serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do zaglądania na strony społecznościowe, na Instagram, na Facebooka, na grupy kulinarne. A teraz dalej kontynuujemy nasze cukinie robić. No więc tak, tutaj mam 300 gram mięsa mielonego z łopatki, jedno jajko, 2 łyżki bułki tartej dodaję, garść pietruszki i 1 ząbek czosnku. Czosnek ja pokroiłam bardzo drobno, jak ktoś chce, to może przecisnąć przez praskę, ale moja praska źle przeciska, więc sobie pokroiłam. Teraz posolimy, popieprzymy czarnym pieprzem, ukręcimy takiego świeżego czarnego pieprzu i to wszystko ładnie zamieszamy. Ja tutaj najpierw widelcem zaczęłam mieszać, no ale później doszłam do wniosku, że najlepiej mieszanie wyjdzie nam ręką, oczywiście. Wszystko ładnie zamieszałam, wyrobiłam, także wszystkie składniki ładnie się połączyły. Tutaj wziąłam taką blaszkę. Na tą blaszkę położyłam specjalnie papier do pieczenia, bo muszę Wam powiedzieć, że jak normalnie położymy na blaszkę cukinię, polejemy oliwą, to i tak jak tam się piecze, to tak później śmierdzi z tego piekarnika, jakby ten tłuszcz się palił na tej blaszce, więc należy najpierw położyć papier do pieczenia, polać oliwą z oliwek albo jakimś olejem, położyć nasze cukinie i teraz te cukinie od środka solimy. O, wystarczy przed nałożeniem farszu, niekoniecznie trzeba solić wcześniej, to nie są bakłażany, że trzeba posolić, później odcedzić i tą goryczkę i tak dalej. Cukinia jest w środku posolona. Jak ktoś chce, to może jeszcze w środku tam tej cukinii doprawić swoimi ulubionymi przyprawami. Ja nie doprawiałam, bo mój mąż taki jest, że on nie lubi dużo przypraw, więc już ja muszę rezygnować z pewnych rzeczy, ale Wy na przykład jak chcecie posypać jakimś oryganem, czy tam tymiankiem, co Wam się podoba, to możecie posypać. Teraz to mięso tak ładnie ugniotłam w moich łódkach cukinii i tutaj właśnie mam ser włoski, ser parmigiano, czyli parmigiano, parmigiano reggiano. I to jest właśnie bardzo dobry ser, który fajnie nam się rozpuści, zrobi się taka fajna skorupka. Tego parmigiano utarłam gdzieś tak, może ja wiem, z 50 gram, 60 gram. No tak, żeby pokryć może nasze łódeczki. O, i teraz to wszystko posypuję, resztę tego parmigiana na nasze mięsko mielone. No i teraz, żeby nie było to za suche, polewam oliwą z oliwek. Olio di oliva extravergine. Jak nie macie, no to polejcie olejem rzepakowym. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego na
do 180 stopni, funkcja góra-dół na środkową półkę i będziemy zapiekać przez 30-35 minut. Dobrze, nasze cukinie właśnie lądują w piekarniku, a my zabieramy się za nasz sos. Tutaj mam cukinię pokrojoną w kosteczkę, cebulę, a tutaj w garku gotuje się moja kasza bulgur do właśnie tych cukiń. Na patelnię wleję 2 łyżki oliwy z oliwek, olio di oliva extra vergine. Możecie użyć innego oleju. Pół cebuli pokrojonej w kosteczkę wrzuciłam na rozgrzaną oliwę i pokrojoną cukinię. Właśnie ten miąższ, który wydrążyłam z naszych cukiń. Bo pamiętajmy, w kuchni nic się nie marnuje. No, ja nie chciałam dodawać do mięsa mielonego, więc postanowiłam zrobić sobie taki fajny sos z cukinii do naszej kaszy. I to wszystko tak lekko poddusimy kilka minut. I tutaj jeszcze wsypuję około łyżki suszonych pomidorów z czosnkiem. Te pomidory są i z bazylią, dodadzą takiego fajnego posmaku. Do smaku posolimy, popieprzymy. Ja ukręciłam czarny pieprz, świeży, fajnie. Cukinię jeszcze dusimy kilka minut, tak żeby była miękka i do takiej miękkiej cukinii wlejemy sosu pomidorowego. Ja użyję sosu passato di pomodoro. No i do tego wrzucę tak niecałą garść zielonych oliwek. No oczywiście, jeżeli będziecie robić sos na więcej osób, no to więcej tego sosu użyjecie. No i oczywiście na pewno będziecie mieć więcej miąższu z cukinii. To wszystko jeszcze podusimy z 2-3 minutki, tak żeby nabrało smaku. No i już obiadzik mamy gotowy. A cukinie już są gotowe. Piekłam 35 minut. No i cukinie są gotowe. Jak zobaczyliście, podaję je z kaszą bulgur i z sosem z cukinii, bo pamiętajmy, w kuchni się nic nie marnuje. Jak widzieliście, środek cukinii wykorzystałam do tego wspaniałego sosu. O! No i co wam powiem? Zaraz wam powiem, jak smakują. Mięciutka. Mięsko fajne. Ale niam. Łyżki mam, poczekajcie. Gorące. Przepis jest bardzo pyszny. Zapraszam do zrobienia tego przepisu. Dziękuję Ci bardzo, że zostałeś do końca tego filmu. Dziękuję za subskrypcję. Zostaw ocenę w opisie tego filmu. Nie zapomnij zostawić łapkę w górę. Życzę Ci wszystkiego dobrego i my się widzimy na następnym przepisie. Pa, pa, pa!